This is stuff to make Laab gai, boiled bamboo shoot, papaya salad, and cucumber salad. ของเห็ดลาบไก่ต้มหน่อไม้ตำห้องตำแตง This is chicken hearts หัวใจไก่ Chicken gizzards ไตไก่ Chicken liver ตับไก่ Everything has already been boiled ลวกเปิดแล้ว Gonna make toasted rice เสร็จคั่วข้าว Add the rice with no water or oil เอาข้าวใส่บ่ต้องใส่น้ำบ่ต้องใส่น้ำมัน Lower the heat and keep stirring so it doesn't burn on ไฟลงแล้วก็คนมันคนบ่ไหม้ Smash the rice into fine powder ตำข้าวให้มันมุน I baked the chicken now it's time to chop it up ค่อยอบไก่ให้เสียฟันให้มันมุน Slicing up the liver ซอยตับ Slicing up the heart ซอยหัวใจ I fried up the chicken skin ค่อยทอดหนังไก่ Letting the oil drip out ปล่อยน้ำมันย่อยออก Now I'm slicing up the chicken skin เดี๋ยวนี้ค่อยซอยหนังไก่ Now it's ready for mixing เดี๋ยวนี้เตรียมคนมันแล้ว I put in all the seasonings already ค่อยเอาแนวปรุงใส่แล้ว It already looks good now ฮะเบิ่งเป็นตาแซ่บแล้วเนาะ It's stirred up I just put in the toasted rice คนหมดแล้วข้าก็เอาข้าวคั่วใส่ It smells really great มันหอมดีหลาย I just added the herbs ค่อยเอาหาพวกสมุนไพรใส่ You add them last so they don't get bruised up เอาใส่สุดท้ายเพื่อเป็นคนบ่ซ้ำ The lap gai is done you can eat it with the cucumbers and eggplants ลาบไก่แล้วกินกับมะแตงกับมะเขือ This is the stuff to make cucumber salad and papaya salad อันนี้แนวของเห็ดตำมะแตงกับตำมะฮุง There is going to be a lot of food สิมีอาหารหลาย Do you know how to make these เฮ็ดอันนี้เป็นบ่ Gonna make sour chicken soup เช็ดแกงส้มไก่ The soup is boiling with all the herbs and spices it's smelling real good แกงฟดแล้วสมุนไพรน้ำของปรุงหอมดีขนาด Have you ever eaten this soup before เราเคยกินแกงนี้บ่ The tomatoes, green onions, cilantro are put in last into the soup มักเล่นผักบัวหอมป้อมใส่แกงน้ำหลัง Now I'm gonna make spicy shrimp paste dip เดี๋ยวนี้สิเฮ็ดแจ่วกะปิ I really like the spicy dip ค่อยมักแจ่วนี้ It's to eat with bamboo shoots สิกินกับหน่อไม้ You can eat it with other vegetables too กินกับผักอื่นก็ได้ สิตำบักแตง I'm gonna make cucumber salad Everything is ready อีหยังเตรียมหมดแล้ว How do you like your cucumber salad เจ้ามักตำบักแตงเจ้าแนวใด I like mine sour spicy and sweet ค่อยมักส้มเผ็ดหวาน Looking at this does this make you salivate เบิ่งอันนี้เฮ็ดให้เจ้าน้ำลายแตกบ่ Do you want some อยากกินบ่ Now it's time to start the papaya salad เดี๋ยวนี้สิเริ่มเฮ็ดตำบักหุ่ง It's very similar to making cucumber salad but it's a little bit different
ตำคือแบบตำบักแตงมันต่างกันหน่อยเดียว All the food is done อาหารแล้วเบิดแล้ว Do you like the cucumber salad จะมักตำบักแตงบ่ Do you like the papaya salad จะมักตำบักหุ่งบ่ Which one do you choose เจ้าสิเลือกตัวใด Let me know in the comments บอกข่อยใน comment Thank you don't forget to like and subscribe ขอบใจอย่าลืม like and subscribe